So ole tala ile nei so o tala oto e whakatau le tangata le o Ulualoofaiga le sa tātou tala noa ai i le vai aso na tuana i le na tala atu le uso ia Spanian sapu po le a upenga ata matane ia le ngafa o le tangata le e swafa ia Ulualoofaiga. So we will bring in a few different stories in regards to Ulualoofaiga, not only the original Ulualoofaiga, but later on his descendants. So ole kalamuamua o le mafuanga na suia na mauaile isi ngoa Ulualoofaiga o le suafa le o tala mai vau. Tala mai vau. So the first piece of story that we will talk about is how Ulualoofaiga got his other name Tala mai vau. So e le tala whapea ina ua walu aso sau aso una ngaleanga ina le e tuia ana tama le langi ma le ulu muenga. Ia le tama ita i o vai to i whanga. So after a very long period of time, tuia ana tama le langi lost interest in his wife or his masiofo vai to i whanga. So he kind of pushed her aside as well as le ulu muenga. Ona saule o le wheau ale tama ita i o Salamasina. Wa alu le wheau o Salamasina i le tuangane o lona tina. Remember, Ulualoofaiga, it's the brother of Salamasina's mum. And he was, at the time, he was residing in Whangaloa. So she sent messenger over to his to her uncle to send help for her mum. Ma se sosoani mo lona tina le tama ita i o vai to whanga. Pe taila e taunuu atu le ave wheau. O loo i le vao ia Ulualoofaiga o loo i le vao ai sa alu le toia ina fo i le seu ia ona alu atu le ave wheau le nei ua whamatala le tala ia Ulualoofaiga ona mauai lola ia leo le ingoa lea o tala mai vao ona e taunuu atu le tala po le wheau le na alu atu ma le ave wheau o loo i le vao Ulualoofaiga. So the name Tala mai vao, it refers to the message that was given while Ulualoofaiga was in the bush, or he was in the forest. So that's why that's how he got the name Tala mai vao. It was a message that was delivered to the bush. Yeah, ona taule o le wheau o fai mai Salamasina au ina tu se fesosoani ona uangaleanga ina ia vai to e whanga e le tuia ana ma le ulu muenga. Ona malanga mai leo Ulualoofaiga ma tangata e to alua mai i Whangaloa. O tangata la ia e ngoa ia pa i la ma ai o whaiva. So Ulualoofaiga went to le ulu muenga to visit his sister, and he brought along with him two people from Whangaloa, one by the name of Paila and the other one by the name of Ayofaiva. Yeah. Taunu ula ele o tangata la ni na avato e o e tau tua le tama ita i o vai to e whanga. Tangata le ni o Paila ma tangata le ni o Ayofaiva. O nā alu fo i leo le isi fe au le tama ita i o Salamasina. I sa fune, i le ainga sa pesita e au mai se fe sosoani i lona tina o vai to e whanga. Ona awinga mai lea e peseta. Ia tangata e ingoa ia tau ti, ma malaitai. O tangata la ia na o mai e tausi ia vai to e whanga. Le tina o Salamasina, so peseta sent two more people, one by the name of Tauti and the other by the name of Malaitai, to come and serve vai to e whanga, the former queen or the mother of the Queen Supreme, Queen Salamasina, that the whaiwha. Yeah. E o mai le taimine. Pai mai la ina ua tu malo le po ua tu malo le tamaita i o vai to e whanga. Ona tala noa le o tau tima malaitai. Ona whapelo malaitai. O ia, o le ato e fo i sa fune. O le ato e fo i sa vai. I ale whai ela na tau tua. Ai manatu tauti elea o ia o le anofo ai pe i tumua. O le mafu angala lena o lo iai ia suafa nei i to tonu le fio angala nei o no ali. O le suafa le o paila o Ayofaiva o suafa tu la fale. A le suafa tauti
ole suafa ali. So these names are still in the village of Nofoali to this day. They still exist. It's because of this story. When Ulualoofaiga and the Ainga Sapesta was asked for help in taking care of Queen Salamasina's mom by Toefanga. Yeah. Anyways, yeah. O le tangata le nei o Ulualoofaiga e le talitonunga. O ia foile e mafua mai e le isi faalupenga le faonga le tele o fioanga. O le ngata iala. A fai foi la o ele te whaalongolongo i pese Samoa. E ile pese fau a Mr. Tinga le pese mai e a solo. Na e fai te whaalongo tu ai. E whaapea, awe ngata yala, awe tararata. Pe ngā. Ia o le upule ngā o le ngata yala. E tele a fio anga o Samoa o lo o iai le whaalupenga le o le ngata yala. E ile le tali tonu ngai whaapea o le tala. O le tangata le Ulualoofaiga na malanga mai Tonga ilo na tu fine. Ona e ei le au na le tangata le ni o tuia ana tamale langi na alu I Tonga. Alu failanga ngungutu pe na alu pe pelo le tamaita I o vai toe whanga. Ale tangata la le olona ingo o utu whaanutunutu. O utu whaanutunutu. O le tangata le na alu I Tonga alu pe pelo vai toe whanga. Whai e, o lo whanua o Samoa e ese le mata utia, le mata ngofie, e i le vai lai Samoa e ta o le mata iwa. E iwa mata o le vai. O la au fo I tutui au tafole o le vaile nei. Tai e sa vili se pe e si siva la au. Ona se e ile o le loto le teine. Fo le masau ai loa. Ai le oi loa ai. O le au wala na alu atu. Ele tangata le nei o utu whaanutu nutu. Ina ia au mai le tama ita ile nei. E sau e whai maa va atuia ana tamare. Langi. Ia. Sau le ele tama ita I nei sau wa tala noa. Wa e tua o le mana ole o le tuia anlai e whai ia mana masiofo. Na musula tama ita I whai mai se ilonga lava o malie lona tua ngane. Le ali ile nei o Ulualoofaiga. Whai mai la le tala. Na malanga mai e Ulualoofaiga mai Tonga. Ma vaa tau a Tonga e tusa malise lau. Ia vaa tau na sau mai ia. O na whaile e o le malienga. A whai e no nofo. O le atu ia nofo ali ima. Ia nisi o awhianga I nai le whaitule na. E pūlea le tangata nei o Ulualoofaiga. Ia peitai. Na mana o Ulualoofaiga e aluai e sa ili le se nofoanga fo ile e whaamautu. E ilo na malo. Me nofo ai. E whaapela. Na malanga tula le tangata le nei o Ulualoofaiga. O so se tele o awhianga. Na lato tau ma le tangata le nei o Ulualoofaiga. A Ulualoofaiga e tau mai lava lana taua. E tau mai lava I ngā tai, e le tu I ngā tai, o le awala. E o atu ia au tau awhianga ne o atu I uta. A o ia e ngā tai, o le mafuanga lena, o na mauaila ia le whaalupenga lea, o le ngā tai ala. O no le, tulou lava, o no le tangata le nei o Ulualoofaiga. O lona vaa e tau mai lava I ngā tai, I tai le pito I tai. Ia le nala na luatu loa, tau nuu loa le I whanga loa. I nala lena nonofo ai loa, ma wha mautu ai loa, tangata le nei o Ulualoofaiga. Ia, petai, wa alu aso sau aso, alu aso sau aso. Tupu le tamaita I o Salamasina. Tau si o mantua o le tina whai o le tamaita I o Salamasina. O soa e malelangi. Po le tamaita I le o Salevalasi. Le whaavai o le ainga Salevalasi, le ainga pa ia o Samoa. Ona whaapela le tala sa eise tasio aso, na sau ai la le whiau. Mai lufi. I le tupu o Salamasina. E a fio atu. Se I o atu I le maota o tupu, I lufi. Se I asia foilia ia le tu atua. Awa mana tua foi o Salamasina. O ia o le tu atua. O ia o le tupu o atua fo. Ona tonu le mafau so e malelangi ma le tamaita I Salamasina. O le halu le whainga malanga. Ona whae e leo le whainga malanga ua hanga I atua. Eo anga I lufi. Whapela na luatu le malanga. Ona afe le I Ulualoofata. O Ulualoofata na tau I ai le malanga. Ona whai ai leo le malo longa I ina. O whai maila na whai le malo longa I ina. Ai longo tala ai ia le tamaita I o Salevalasi ma.
po le tamaita'i fo so e malelangi ma le tamaita'i o Salamasina e iai le fonga va'a o Tonga lea o taulai i lona i whangaloa i le mea lea o iai Ulualoofaiga ona masalo a lea o le loto le tamaita'i o so e malelangi ona po le ale me ua iai se au va'a se fua va'a a Tonga i totonu ele o Samoa ia whaapea la na whaauau atu lola ia le o le whainga malanga fo ile o le tonu e o atu afe ile no fuanga o na tau nuu mai o le i saulua fata ai tau nuu mai ia ave fe au ale tangata le nei o Ulualoofaiga fai mai le ia ave fe au o lai mana o ia Ulualoofaiga e fio atu ia tamaita'i nei o so e malelangi ma Salamasina si o latou feiloa ia na lula ia le tau na so na lula ia le malanga ai tala no so e malelangi ia Salamasina tatou atu tatou afe fongani utea ile mele ta uo musu tatou afe fongani utea tatou fa mautu ina leanga o lea lava e iai le ite ma le masalo o lea lava i ite le tamaita'i o so e malelangi e iai le mea lea e fau mai tua o le tau nuu mai ai le o tangata Tonga po le fuava a Tonga le i Samoa pai mai lana tau nuu ai tau nuu mai ai fo ilai i ma ali i Tonga e to lua e tu saila ma tu manga Tonga pa pena to tofu mai lo tangata nei tu tonu le fale to tuli vai sava vali mai ale tuli vai ono mai lo le ua kisi fo ile pe songi i vai o le tupu o Salamasina e tu sai ma tu manga Tonga ia ona tala no lo le ile o le woli Tonga nei fai mai lau fionga le tupu tamaitai ua mau mai o le mana o lo ma ali o Ulualoofaiga la le e te afio atu i lona se e ile me o fia tala no mai ai ona o lo fa atafanga ngase ua mafu ai ona le tau nu mai lana e sau e fa feloa i o ema ia ona fa atu le o Salamasina ma so ai malelangi ia tu mai lo o lu fanonga se i matala noa ia fa ato fa nga ile telefone se i fono fo ile pa amo na vai du sai fo le upu fa sa mo ia ona tala noa le so a ema ma le tamaita'i o Salamasina ona fai leo o le tamaita'i o so a ia Salamasina e te ilo tatou tapena alu le ave fe au ona alu le o le fe au i afio anga nei alu le fe au ia lufi o fale apuna ma fale fa e o mai la ia lufi o fale apuna ma fale fa e o mai i va tau ona o mai le sami ai alu le fe au ia le pa o lotofanga ma salani e au mai fa atasi au tau o salani o le pa ma lotofanga ona ta amilo mai le itua maunga le la ua fai le plan e sau i luma va ai le sami ai sau ia le au tau fo ile o po fita tau po warriors o toa e ta amilo mai tua au ane i ai se ava no fo ile e sola i luma pe sola i tua o ina tupu se taua ia na mai aloa ona tau nuu ia le fuafuanga le nei alu lo male malanga i lona i whangaloa tau nuu lo le i lona i whangaloa e tau nua tu le malanga ia olo nofo mai ia to ina le nei o Ulualoofaiga i tono lona fale ia ona tu lo le o Salamasina ma soa ia ai wa tala no mai le tangata fai mai o le na sau le ave au mai Tonga e te fiu atu i Tonga ono o lawa fata fanga se ngase lo tu apo lo tinao vai to e fanga e te fiu atu lai Tonga o le mafu anga na mai e li Tonga nei ai ua longo tala fo i o le tamaita'i so ai malelangi e alu lava ala i ite lava ona maua ala le tamaita'i o le tamaitala le ai o le awali nei e o atu o le ai le awali nei o le ifi ma
ile fe fofua'i ma pie vavalata le lato mafutanga le lai masalsalo ia so o e malelangi ona o tangata nei o leifi matautolo o la ua tonu ale le ana mafua ai ona oti le tupu le o matautia le ana no nofo ma tamaita i so o e malelangi le ala ma le ingalo le mafufau so o e malelangi po o le valasi le mea pila le to'olua le na fai le na mali wai lona to'olua po matautia fo ia o le ala wa musu lo ala ma le tamaita o so e malelangi i le sale lesi sa uni mai ma le foafoa na o le aluatu ala ukoli ati oi hili ma le foafoa a le taimi lea o le ua itua ia autaua a le palo tofanga ma salani a o lai o le la lafi foi le o manatua o fangaloe pe fa o fa penei o le fanga le mea ia o le la lafi ai tu i le isi tu ia va atau nei a lufi o fale apuna ma fale fa ia ai le va ai tu so ai bo ngengo atu wa ave se fa ai loilo foi le a le toia ino o Ulualoofaiga i tangata Tonga ona vai tu wa mata ona filosofi mai tangata Tonga nei sala lafi solo i tonu o Tonga vau ia na ona fa ai lo atu ai le tamaita io o so ai malelangi i sale lesi ili lo mal fofo o mai lo ma au taua a Samoa o le a tau le tau ia toe langa ane la pe toe tamu fai ane Tonga ua pai ua le isi me mawhai ua mai i Samoa o le a fasi i la to ia ona i loa le e Ulualoofaiga ua le kaungu ule me le na fau i ai ua ita fo i la salamasina ma ua to tamai ona tamo e atu leo le tangata e ingoa ia leu tele se tasi o toa o falefa o le tangata fo i leu tele o lo na fafine le no nofo tonu ma le tangata le ne Ulualoofaiga tamo e atu leo tangata le malana me atau ua fai a salamasina na le pau wa o le pau mai o lautanoa ai se i o usala le Ulualoofaiga peitai na ave ei na loto alofa le tupu ona fai le ei au le o lo lima ya Ulualoofaiga le anga o le tuangane o lo tina o le isi fo itu o le tane alo wa fine le no nofo ma la fine o le hotel yo inana to e sa o ile upu foi le fa nga tato e ngase ato ai ola pule warriors may die but clemency lives on clemency lives on ona o le pule ale tamaita o salamasina na to yo lailona na o lailona lona ankole ne o Ulualoofaiga ona fa pe lo le o Ulualoofaiga ole o ta o ia te oile mea moni na o nofo a ui e whangaloa malo fia ai o le tau nuu mai o le ifi matau tolo na musu i lo talinga ia tala malie ma wha o soso ia te a e fo ua lo whainga malo ai su e atu tangata ni o le ifi matau tolo ua sosola o le ingisi ua sosola ia le alana i loa e salamasina o le ifi matautolo o tangata tonu ia le na mafu ai ona o mai tangata Tonga nei to tonu Samoa e o mai fo ua le whainga malo o salamasina le ifi and tautolo was behind it all. They are the ones who brought the Tongans into Samoa to try and overthrow Queen Salamasina. So yeah, ona fai lo la ia le ole tala a Ulualoofaiga o a umalo a inga ole a vei matou ma ole a una matau tuai i ati oi me and my family we will serve you o me alofa foi e se lau ma fai tau se lau Tonga ai a vatu ma le Tonga lea o lona ingoa o le langa vaa o le Tonga lea e whaapea na la langa i lunga o le vaa o savea si uleu o le ngoa la le na o le Tonga o le langa vaa ona fai mai sala langa i lunga o le vaa o savea si uleu. A fine mat called langa vaa. This fine mat was believed that was woven on the ship of Savea si uleu
the god of Pulotu or hell in the Samoan mythology. The keeper of hell. Yeah. Ona ma oinala lea na la ilona toe ola ia tangata le nei o Ulualoofaiga. O le mafuanga fuile na tuli au pua I lava e saleva lasi po le tamaita'i o so ai malelangi tangata ni o le ifi matautolo ona o le tele o la mea pila na fai te le ngata na maliu ai lona to o lua o matautia to o mai to e fafau le mea le nei mafuanga na le tali tonunga le na la iona susunu ola tangata nei o le ifi matautolo I le afi e le tamaita'i o so ai malelangi ia me ona ufa manatu le vai sai mo sola o tangata le nei o Ulualoofaiga o ia le fa ingo le tupu fangaloa ona o singa fasi fa mataali e to le mele e umata to tala noi foi se taimi o iluma ina ua fai mai ele tau a fonoti po le tau o le painga wo o le po le tau o le pepevea o le tau foi le o pa fa sa mo le na malo e fonoti o va na tau le tau o fonoti na au mai ia Ulualoofaiga ele o Ulualoofaiga la le tina le tuangane o le tina salamasina ai o le tetaliton o le atalii o Ulualoofaiga ina ua manu malo le tau ona faile o fonoti Ulualoofaiga o oe o le tupu o fangaloa o lou va'a o fonoti le ai le fa'alupenga o Samoa o le va'a o fonoti ai o le isi mea alofa o le nuu le nei o amanave I Amerika Samoa o amanave e pulea e fangaloa e pule ai ia Ulualoofaiga o amanave foi ia ua uma ona le taimi na fai le saini ngā lima ale malo tele o meleke po le malo o Amerika ina ua o mai e take over ia Tutuila ma Manua ina ua fai le saini ngā lima lea o lai e acknowledge e Amerika o amanave ele o ilalo Tutuila o amanave o upolu ele ai se la to pule ya amanave e pule ai Ulualoofaiga le tupu fangaloa ia o le isi na tamai fact le e momolia to no le vai to uma foi le tatu time ia ai e uma se time o iluma ona o fa soa tu foi la ia ile tala ile taua le o le painga wo po le tau o le pepevea ia po le tau foi o pa Samoa ia pe la fa soa tu le nei aso ia talitonu le anga le loto malanga ia ayo wa mosa o to mea nga pa wale mea ia moso o le manatu le na o lo nei tangata fata uva ia moso ai